Pernah nggak sih lihat truk sebelah lebih gagah dari punya kita? Padahal mesinnya sama, muatannya sama, tapi tampilannya beda kelas. Kadang yang bikin beda cuma satu hal kecil, topi kabin. Karena di jalan, tampilan itu bicara. Bicara soal profesional, bicara soal image usaha. Kalau yang lain sudah upgrade, masa Anda masih standar? Upgrade sekarang di topikabin.com.